ketiga drummer Tune Style kasih komentar sarkas ke band Indonesia yang jiplak lagunya. Oke, jumpa lagi bersama aku Ananda Joe di channel Antimeter Band. Dan kali ini aku akan reaksi terhadap band Indonesia yang jiplak, salah satu karya Tune Style. Ketiga drummer Tune Style kasih komentar sarkas ke band Indonesia yang jiplak lagunya. Dari highonline.com yang namanya lagu dijiplak emang ngeselin. Tapi drummer Tune Style Daniel Pang pilih balas dengan nyantai. Setelah dulu ada yang jiplak Stone Atlantic, jiplak Saturday Night Karaoke, ini jiplak band lokal malah. Kini ada yang jiplak Tune Style. Adalah satu band dengan lagu Super Factor yang kalau diperhatiin kok mirip banget ya dengan Tune Style Underwater Boy. Penasaran? Lagu satu band dirilis pada Maret, sedangkan Underwater Boy dirilis pada 2021. Ya, selisihnya hampir 1 tahun nih. Underwater Boy Stone Style-nya dulu yang rilis baru satu band dengan Super Factor. Penasaran seperti apa bedanya? Dan kenapa sampai-sampai drummer Tune Style ikut komentar sarkastik ke band ini melalui akun Instagramnya Daniel Pham. This is the best song ever here. Dan langsung saja Sadu Band menonaktifkan komentar di Instagram Sadu Band. Nah, bagi kawan-kawan Antimeter yang penasaran seperti apa lagu Tune Style Underwater Boy yang dijiplak habis-habisan oleh Sadu Band lewat judul lagu Super Factor, check this song. Setelah kita dengerin satu lagu dari satu band, kita akan beranjak
ke lagu di mana drummernya komen sarkas di IG Sadu Band yang sepertinya sangat merespon nggak enak gitu ya, dengan bahasa nyentil atau bahasa menyindir, ngucapin lagu ini bagus, enak untuk didengerin. Tapi kenyataannya netizen tahu kalau itu adalah bahasa sindiran terhadap band Sadu Band ini yang konon katanya menjiplak total lagu dari Turnstile yang berjudul Underwater Boy. Check this song. Pantes aja drummernya Turnstile David Van Omen sarkas. Dari segi musik ya, intro dan masuk lirik persis, hanya beda lirik aja. Kita tunggu sampai rap. Dari sound gitar juga mirip, ketukan drum juga, temponya juga sama. Pantes aja netizen mengklaim Sadu Band lewat lagu Super Factor-nya menjiplak Underwater Boy-nya Turnstile. Wah, sekarang gak usah sok hebat deh merasa kalau di Indonesia kita jiplak band dari luar, musik-musik dari luar kita jiplak, gak akan ada yang tahu tuh musik ini. Sekarang dunia maya sudah berkembang. Indonesia bikin status itu bisa terbaca di seluruh dunia. Apalagi kalau sudah banyak yang komplain. Buktinya, Turnstile David Van, sang drummer, turun tangan untuk ikutan komen terhadap lagu yang merasa lagu mereka diciplak oleh Sadu Band. Kesimpulannya, bagi anda player band atau anak band, berkaryalah dengan sebenar-benarnya, dengan tanpa merebut atau merampok atau mencuri dari orang lain tanpa seizin pihak label dan musisinya. Mungkin bisa saja Sadu Band ini dianggap tidak menjiplak kalau saja Sadu Band ini mengupayakan komunikasi atau menganggap lagu mereka yang di klaim oleh banyak orang adalah lagu menciplak Underwater Boy dan Turnstile sebagai apresiasi terhadap lagu Turnstile. Ya, bisa aja ya, seperti misalnya Antimatter ya, suka dengan lagu Nufan atau Nish For Your Name, kami ingin apresiasi meng-cover lagu dari Portiona misalnya ya. Jadi mungkin kami izin dulu sama label Noise For Your Name atau label artisnya, lalu izin bahwasanya kami ingin apresiasi terhadap musik Portiona, kami ingin menjiplak musiknya tapi kami ganti liriknya, tapi sesuai prosedur ya, misalnya mengikuti prosedur dari labelnya apakah boleh. Kalau misalnya boleh, musiknya kami ambil tapi liriknya kami ganti, tapi di deskripsinya kami katakan ini adalah bentuk apresiasi terhadap band yang kami idolakan. Bisa saja kalau semuanya berjalan dengan kerjasama yang baik antar Antimatter dan juga ya label Noise For Your Name. Ini seandainya habis musik Noise For Your Name itu, menurut saya pribadi keren banget.
Tapi bukan berarti anti-meter itu menjiplak band-band yang saya sebutkan ya. Hanya saja mereka sering kita dengerin, mungkin sedikit banyak kita terkena influence-nya. Biasa, setiap musisi, setiap player, setiap pemain, anak band pasti banyak suka dengan band ini, musik ini, genre ini ya. Itu secara tidak langsung atau secara tidak sengaja bakal mempengaruhi sisi dengar kita dalam membuat karya musik. Oke, itu dia informasi dari channel Antimeter Band bersamaku Ananda Jo. Kali ini kita sudah bahas lagu satu band yang berjudul Super Factor, yang diklaim banyak orang adalah yang menjeplak habis lagu Underwater Boy dari band Turnstile, band pop punk asal Amerika. Untuk Anda yang mungkin anak band ingin bikin karya, jangan seperti satu band ini yang jelas-jelas dapat dikategorikan mencuri karya tanpa seizin pemilik asli. Ya, kalau ingin berkarya, cobalah untuk berkarya lagu sendiri. Kalaupun memang ingin mengcover, cobalah meminta izin kepada labelnya. Atau untuk Anda yang memang sangat suka terhadap satu band dan Anda ingin memainkan musik mereka dan mengubah liriknya, coba jalan kerjasama terhadap musisi yang Anda idolakan. Oke, demikian reaksi kali ini tentang band satu band yang dinilai sangat menciplak karya dari Turnstile Underwater Boy. Semoga informasi kali ini dapat membuka wawasan kita, dapat memberikan suatu ingatan penting bagaimana berkarya yang semestinya. Jangan sekali-sekali mencuri karya orang lain. Oke, aku Ananda Jo. Salam, anti-matter.